הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת ברכות דף י"ז, די זיבן און צוואנציגסטע שורה. ווען אונז לערנען מיר דעם דף שטעלן מיר זיך נישט אפ פונקטליך ביים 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 ווארט, ס'דארף דאך זיין א ענין מיט א ענין. אונז האבן געהאט אין די פריערדיגע אין די פריערדיגע דף און אויך אביסל אויף די דף אין די 27 שורות אז די הייליגע תנאים און אמוראים פלעגן האבן געוויסע תפילות וואס זיי פלעגן צולייגן ביי שמונה עשרה. דאס פלעגן זיי דאווענען, און מיר האבן היינט געוויסע מימרות, נישט תפילות, מימרות וואס דאס פלעגן זיי אלץ זאגן. זאגט די הייליגע גמרא רבי יוחנן כי הוה מסיים ספרא דאיוב, ווען ער האט געענדיגט פארלערנען איוב, אמר הכי האט ער אזוי געזאגט, סוף אדם למות, די סוף פון יעדן איינעם איז, מיר דארפן איבערלאזן די וועלט, וסוף בהמה לשחיטה, סוף פון א בהמה איז שעכטן. והכל למיתה הם עומדים, יעדער איינער דארף אוועק גיין פון די וועלט, נישט דא אזא זאך א מענטש בלייבט דא. איז אשרי מי שגדל בתורה, וואויל איז די מענטש וואס ער וואקסט אויף, ער לערנט תורה, ועמלו בתורה, און ער פלאגט זיך אויף תורה. ועושה נחת רוח ליוצרו, ער מאכט א נחת פארן אייבערשטן וואס דער אייבערשטער האט אים באשאפן, וגדל בשם טוב, און ער ציט זיך אויף, ער וואקסט זיך אויף מיט א גוטע נאמען, ונפטר בשם טוב מן העולם, ועליו אמר שלמה המלך, אויף אים זאגט שלמה המלך, טוב שם משמן טוב, ס'איז בעסער א גוטע נאמען ווי פיינע שמעקעדיגע פערפיום, ויום המוות, און דער טאג וואס מען דארף אוועקגיין פון דער וועלט. איז בעסער מיום הולדו פון די טאג וואס מען ווערט געבוירן. ווי קומט אריין די גמרא? האט מען שוין געשמועסט וויבאלד אונז האבן געהאט אסאך תפילות פון אמוראים, תפילות פון תנאים מנחם, האבן מיר מימרות פון תנאים און אמוראים. מרגלא בפומיה דר' מאיר, דער הייליגער ר' מאיר בעל הנס פלעגט אלץ זאגן, גמור בכל לבבך ובכל נפשך לדעת את דרכי, פרוביר מיט אלע דיינע כוחות צו לערנען און צו וויסן די וועגן פון די תורה, ולשקוד על דלתי תורתי, זאלסט דיך פלייסן אויף די טויערן פון די תורה, נצור תורתי בלבך, האלט די תורה, היט די תורה אין דיין הארץ, ונגד עיניך תהיה יראתי, שטענדיג זאלסט דיך מורא האבן פונעם אייבערשטן, שמור פיך, היט דיין מויל מכל חטא, וטהר, און רייניג דיך, וקדש עצמך, און הייליג דיך מכל אשמה ועוון, ואני אהיה עמך בכל מקום, זאגט דער אייבערשטער, איך וועל זיין מיט דיר, אז א מענטש פרובירט, ער לערנט, און ער היט זיך, איז דער אייבערשטער מיט אים. מרגלא בפומיה דרבנן ביבנה, די חכמים פון יבנה פלעגן זאגן אזוי, אני בריה וחברי בריה, איך לערן און מיין חבר לערנט, און מיין חבר וואס א, ס'דא צוויי וועגן צו לערנען דא, לאמיר זען וויאזוי עטס ווילטס לערנען, ס'דא רש"י'ס וועג, ס'דא די מהרש"א'ס וועג. לאמיר גיין מיט רש"י קודם. אני, לייג א פינגער אין רש"י. אני העוסק בריה, איך וואס איך לערן תורה בין א בין איך א באשעפעניש, און מיין חבר וואס ער ארבעט, ער לערנט נישט, איז אויך א בריה. אני מלאכתי בעיר, מיין מיין ארבעט איז אין שטאט, איך דארף נישט ארויסגיין אין ערגעץ נישט, איך לערן תורה, איך האב א גרינגערע ארבעט, והוא מלאכתו בשדה, ער מוטשעט זיך אינדרויסן אין פעלד ארבעט. אני משכים למלאכתי, איך שטיי אויף אינדערפרי והוא משכים למלאכתו, יא ביידע זעמער אויס אייניג, כשם שהוא אינו מתגדר במלאכתי, פונקט ווי ער וויל נישט צוכאפן מיין, מיין, ער זוכט נישט אריינגיין אין מיין ליין, כך אני אינו מתגדר במלאכתו. נו? איז שמא תאמר וועסטו זאגן, נו? ער איז גערעכט, הדין עמו זאגט רש"י, שאינו מתגדר במלאכתי ווייל שאילו היה תופס אומנותי לא היה לו לב פתוח להרבות בתורה כמותי והיה ממעט ואין לו שכר, נו, ער איז דאך גערעכט, ער פארשטייט נישט קיין לערנען, ארבעט ער. ער איז זייער גוט אז ער קומט נישט אריין אין מיין ליין, אבער ס'איז נישט אמת ווייל שנינו אחד המרבה ואחד הממעיט ובלבד שיכוון לבו לשמים, ס'איז נישט קיין חילוק. א מענטש לערנט אסאך, א מענטש לערנט ווייניג, עסטו נישט אזוי מצליח זיין אין לערנען, אבער דער אייבערשטער קוקט דער עיקר אויף די הארץ. די מהרש"א לערנט אפ פשט אז ביידע רעדט מען דא פון פון ביידע לערנערס, ביידע לערנערס. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער מרגלא בפומיה דאביי, אביי פלעגט זאגן אזוי לעולם יהא אדם ערום ביראה, א מענטש דארף זען צו זיין קלוג, פאפן. ס'טייטש די יצר הרע קען מען נישט גיין גראד, מען דארף אלץ אים איבערקליגן. זאגט רש"י ערום ביראה, להרעים בכל מיני ערמה ליראת בוראו. מענה רך, רעד ווייך, דורך דעם וועסטו משיב חמה וועסטו קענען אראפברענגען אלע וואס זענען כעס'יג. ומרבה שלום עם אחיו ועם קרוביו ועם כל אדם, זע צו זיין בשלום מיט יעדן איינעם, ואפילו עם נכרי בשוק, אפילו מיט א גוי זאלסטו אויך זיך נישט קריגן, כדי שיהא אהוב למעלה ונחמד למטה ויהיה מקובל על הבריות. דער אייבערשטער האט ליב ווען א מענטש איז בשלום, מען דארף זוכן צו זען צו זיין בשלום, אבער כדי צו זיין בשלום מוז מען האבן ערום ביראה, מען מוז זיין זייער קלוג, אז נישט, זייער שווער אויסצוקומען מיט מענטשן, מען דארף זען צו קענען גיין מיט מענטשן אלע סארטן וועגן, אמרו עליו על רבי יוחנן בן זכאי שלא הקדימו אדם שלום מעולם, קיינער האט אים נישט געקענט קודם גריסן, ער האט אלץ אויסגעכאפט יענעם, אפילו נכרי בשוק, אפילו א גוי אויפן גאס האט ער אויכעט, האט ער אויכעט, ס'איז דא א גאנצע שטיקל אין דברי תורה פון מונקאטשער רב אויף דעם אז וואס, אויב א מענטש וועט דאס וועלן נאכטוהן, וועט ער נישט אנקומען אין בית מדרש. פון מיין הויז ביז בית מדרש, איך דארף באגריסן יעדן איינעם, עס גייט נישט ארויף ממש אויף יעדן איינעם, א מענטש וואוינט אין א גרויסע שטאט, זאל ער באגריסן יעדן מענטש, א מענטש האט א שכן אדער א. מרגלא בפומיה דרבא, תכלית חכמה, וואס איז די עיקר אז מען לערנט? תשובה און מעשים טובים, די גאנצע תורה די עיקר אז מען טוט צוריקקערן צום אייבערשטן, ס'איז נישט קיין קיין פילאסאפיע א חכמה, שלא יהא אדם קורא ושונה, א מענטש זאגט איך קען גוט לערנען נאכדעם ובועט ער שטויסט באביו ובאמו אין טאטע מאמע וברבו און זיין רבי, ובמי שהוא גדול ממנו בחכמה ובמנין, און ווער ס'איז קלוגער אין אים אדער ווער ס'איז עלטער פון אים פירט ער זיך נישט אויף מיט דרך ארץ, שנאמר ראשית חכמה, די עיקר פון חכמה, די תכלית פון חכמה איז יראת השם, צו מורא האבן פונעם אייבערשטן, שכל טוב לכל עושיהם, שטייט נישט לעושים, אלא לעושיהם, לעושים לשמה, אלע וואס ווילן מקיים זיין די תורה, ולא לעושים שלא לשמה, וכל העושה שלא לשמה, ווער ס'לערנט שלא לשמה, נוח לו שלא נברא, איז שוין ענדערשער ער זאל נישט באשאפן ווערן. איז דא דא וויכטיגע תוספות, די תוספות איז דא כמה פעמים אין ש"ס, פרעגט תוספות, פארוואס זאגסטו אז א מענטש לערנט שלא לשמה זאל ער נישט באשאפן ווערן? רב יהודה אמר רב זאגט דאך אין מסכת פסחים לעולם יעסוק אדם בתורה ומצוות אפילו שלא לשמה, ווייל מתוך שלא לשמה בא לשמה, די תוס' איז דא אפאר מאל אין ש"ס, ענטפערט תוס' עס איז דא צוויי סארטן שלא לשמה, א מענטש וואס לערנט סתם צו באקומען כבוד, צו זיין א שיינע איד, דאס איז יא א גוטע זאך, דאס מיינט די גמרא אין פסחים צו זאגן א מענטש זאל לערנען אפילו שלא לשמה, אבער אז א מענטש לערנט תורה לקנטר, עד היום ווייס איך נישט וואס ס'מיינט. וויל יענעם, ער לערנט יענעם אויפצו, יענעם אויפצורעגן? וויאזוי רעגט מען אויף א מענטש ווען מען לערנט? וואס מיינט לקנטר? נו? א מענטש זאל זיך אוועקזעצן לערנען כדי יענעם קענען פליקן צו א מדריגה אויכעט. פארשטייט עס נישט. כ'האב דא געהאט בחורים וואס האבן נישט פארשטאנען די אנדערע לא לשמה אויך נישט. כ'האב דא די האפמאן בחור. כ'האב עס געלערנט אמאל אין ישיבה, ישיבה, וואס הייסט? פאר כבוד לערנען? ווי כבוד גיי איך ארויס פון ישיבה? איך האב די שענסטע קאר, די שענסטע הויז. איך וויל דא זיצן אין ישיבה פאר כבוד? ווער גייט מיך ארויפקוקן? כ'האב נישט פארשטאנען וואס הייסט דא מענטשן וואס קוקן ארויף איינעם וואס לערנט? זאגט די הייליגע גמרא מרגלא בפומיה דרב, רב פלעגט זאגן. לא בעולם הזה, לא כעולם הזה עולם הבא, די וועלט און יענע וועלט דאס איז צוויי זאכן, עולם הבא, אויף יענע וועלט איז אין בו לא אכילה ולא שתיה, נישטא קיין עסן נישטא קיין טרינקען, לא פריה ורביה, נישטא קיין ווייב, לא משא ומתן, נישטא קיין ביזנעס, ולא קנאה, נישטא קיין קנאה ולא שנאה ולא תחרות, אלא צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם, מען זיצט מיט די קרוינען אויפן קאפ, ונהנים מזיו השכינה, און די הנאה אויבן איז, מען האט הנאה פונעם אייבערשטן, מען האט הנאה פונעם אייבערשטן, שנאמר ויחזו את האלוקים. ויאכלו וישתו, זאגט רש"י שבעו מזיו השכינה, און ס'איז געווען אזוי ווי כאילו אכלו ושתו, דאס איז די, דאס איז יענע, דארף מען זיך אנגרייטן מיט תורה מצוות מעשים טובים. ווי קומט אריין די גמרא, וויבאלד מ'האט שוין געהאט א מימרא פון רב, נאך א מימרא פון רב, יעצט פארן מיר שוין ארויס אין אביסל א אנדערע, גדולה הבטחה שהבטיחן הקדוש ברוך הוא לנשים יותר מן האנשים, דער אייבערשטער האט צוגעזאגט פאר פרויען מער ווי דער אייבערשטער האט צוגעזאגט פאר מענער, שנאמר ישעי' הנביא זאגט נשים שאננות קומנה, שטארקע פרויען שטעלטס ענק אויף שמענה קולי הערט צו מיין קול, בנות בוטחות האזינה אמרתי, וויבאלד ער כאפט אן נאכאמאל, ער זאגט צוויי מאל, זאגט רש"י שהרי קוראן שאננות ובוטחות, זע איך פון דא אז דער אייבערשטער זאגט זיי צו סיי שאננות אויף די וועלט. שטארקע אויף די וועלט און סיי בוטחות בעולם הבא. אמר ליה רב לרב חייא האט רב געפרעגט רב חייא נשים במאי זכיין, וואסערע מיט וואס גייען זיי זוכה זיין האבן עולם הבא? זיי האבן דאך נישט קיין תורה, א פרוי האט דאך נישט קיין לערנען, נו וואס וואס זאגט די גמרא באקרויי בנייהו לבי כנישתא מיט דעם וואס זיי זאגט רש"י לבי כנישתא תינוקות של בית רבן, א פרוי שטייט אויף אינדערפרי, טוט אן די קינדער, גרייט אן די קינדער, לייגט ארויף די קינדער אויפן באס, שיקט די קינדער אין חדר, קינדער קומען אהיים, זי ווארט אפ די קינדער און זי פארעט זיך מיט די קינדער, ובאתנויי גברייהו בי רבנן, מיט דעם וואס זיי זאגן פאר זייער מענער, יעצט קענסט, גיי צו א שיעור, שטיי אויף צו א שיעור, אדער ביינאכט, גיי לערן, אדער אפילו אין שטוב, יא, לערן אביסל, ונטרין לגברייהו, און זיי ווארטן אפ די מענער עד דאתו מבי רבנן, דאס איז זייער שכר. כ'האב געזען אין חיד"א אין פתח עינים פרעגט ער די קשיא אביסל שטערקער, ער זאגט דאך אז די גמרא זאגט אז די גמרא זאגט אז די אייבערשטער האט באשאפן די יצר הרע בראתו לתורה תבלין, נישט במאי זכיין, יעדער איינער ווייסט פרויען האבן שכר, נשים במאי זכיין מיט וואס קענען זיי מנצח זיין די יצר הרע? א פרוי האט נישט קיין תורה, סאו מיט וואס קען זי זיך קריגן מיטן יצר הרע? איז מיט דעם, דאס איז איר כח קעגן. זאגט די הייליגע גמרא כי הוו מפטרי רבנן מבי רבי אמי, ווען די תלמידים פלעגן אהיים גיין פון בית מדרש פון רבי אמי, ואמרי לה ס'איז דא וואס זאגן מבי רבי חנינא, אמרי ליה הכי פלעגן זיי זיך אזוי געזעגענען, עולמך תראה בחייך, זאלסט האבן אלע דיינע זאכן וואס דו דארפסט האבן, כל צרכיך זאגט רש"י תמצא, ואחריתך לחיי העולם הבא, ותקוותך לדור דורים, לבך יהגה תבונה, דיין הארץ זאל א גאנצע צייט אריינקלערן אין תורה, פיך ידבר חכמות, דיין מויל זאל נאר רעדן פונעם אייבערשטן, לשונך ירחיש רננות, זאלסט שטענדיג דאנקען דעם אייבערשטן, עפעפיך ישורו נגדך, דיינע אויגן זאלן נאר קוקן אין די תורה, עיניך יאירו במאור תורה, דיינע אויגן זאלן שיינען אין די לעכטיגקייט פון תורה, ופניך און דיין פנים יזהירו זאל שיינען כזוהר הרקיע, אזוי ווי די לייכט, די שיין פון די הימל, שפתותיך יביעו דעת, דיינע ליפן זאלן ארויסברענגען דעת, וכליותיך און דיינע נירן תעלוזנה מישרים, די ברכות פלעגן זיי זיך ווינטשן ווען מען פלעגט זיך אהיימפארן פון ישיבה. פארציילט די גמרא כי הוו מפטרי רבנן בי רב חסדא ווען די רבנן פלעגן אהיימגיין פון די בית מדרש פון רב חסדא ואמרי לה ס'איז דא וואס זאגן בי רב שמואל בר נחמני אמרי ליה הכי האבן זיי פלעגן זיי זיך געזעגענען מיט די פסוק אלופינו מסובלים פשטות מיינט עס אלופינו מסובלים די אקסן זאלן זיין שטארק און א ברכה אין תהלים א פסוק גייט ער עס דרש'ענען וויאזוי זיי האבן זיך געזעגנט אלופינו מסובלים רב ושמואל ואמרי לה רבי יוחנן ורבי אלעזר חד אמר אלופינו דאס גייט ארויף אויף די רעבעס ביי תורה און מסובלים זאלן זיין מסובל במצוות וחד אמר אלופינו בתורה ובמצוות און מסובלים ביסורים דף י"ז עמוד ב' אין פרץ שלא תהא סיעה ס'זאל נישט זיין קיין פרצה. זאל נישט זיין קיין קיין שלעכטע זאך ביי אונזער חבורה, אונז זאל מען נישט האבן חברים וואס וועט זיין וואס וועט זיין מיט זיי כסיעתו אזוי ווי אזוי ווי די חבורה של דוד שיצא ממנה אחיתופל, ס'איז געווען א פרצה ביי דוד זאגט רש"י שפרץ פרצה במלכות בית דוד, און ואין יוצאת, דער אחיתופל איז דאך געגאנגען קעגן דוד, ער איז געווען קודם פון די פון די רעבעס פון דוד. אסאך מאל איז דא א נאנטע חבורה אבער צום סוף פלאצט עס. ואין יוצאת, קיינער זאל נישט ארויסגיין שלא תהא סיעתנו כסיעתו של שאול שיצא ממנה דואג האדומי. זאגט תוספות יצא זה דואג שיצא לתרבות רעה. מ'האט געהאט אין מסכת סנהדרין אז אז דואג האדומי איז דאך ארויסגעגאנגען אין לו חלק לעולם הבא, ער איז געווען פון די גרויסע תלמידי חכמים ביי שאול. ואין צווחה שלא תהא סיעתנו כסיעתו של אלישע שיצא ממנה גיחזי. גיחזי געווארן קרעציג, זאגט תוספות שהיה מצורע. וברחובותינו שלא יהיה לנו בן או תלמיד שמקדיח תבשילו ברבים, זאל מען נישט האבן א בן אדער א תלמיד וואס וועט מקדיח זיין תבשילו, דאס איז א שיינע לשון, וואס וועט ארויסגיין לתרבות רעה, דאס דארף א מענטש בעטן יעדן טאג דעם אייבערשטן. דער רבי זאגט אין ספר המידות. כשר? דער רבי זאגט אין ספר ספר המידות אז א מענטש דארף בעטן דעם אייבערשטן צו האבן תלמידים הגונים. איך בעט דאס דעם אייבערשטן יעדן טאג. איך האב טאקע צוגעצייכנט דא אין מיין ספר המידות אז קען זיין דאס איז דער מקור. אראפ. הערסט? קוק אריין, איך ווייס נישט דאס איז די מקור, מ'קען זאגן דאס איז די מקור? צריך להתפלל שיזכה לתלמידים הגונים, דאס האבן זיי זיך געווינטשן אין בית מדרש דארט, אין פרץ ואין יוצאת. ואין צוחה ברחובותינו, אז אונז זאל מיר נישט האבן קיין קינדער און קיין תלמידים וואס זאלן. צוגעצייכנט דא עיין מסכת ברכות. לימד, קוק אין ספר המידות, לימד אות עין, א מענטש דארף בעטן דעם אייבערשטן, ביסט א מלמד שייע, זאלסטו יעדן טאג בעטן דעם אייבערשטן דיינע תלמידים זאלן נישט ארויסגיין לתרבות רעה, דיינע תלמידים זאלן בלייבן ערליכע אידן א גאנץ לעבן. זאגט די הייליגע גמרא, מיר האבן נאך א פסוק וואס רב און שמואל, און ס'דא וואס זאגן רבי יוחנן מיט רבי אלעזר קריגן זיך, די גמרא קומט נישט אריין דא, אבער אזוי ווי אונז האבן געהאט א פסוק אלופינו מסובלים רב ושמואל אדער רבי שמעו אלי אבירי לב, הערט צו, זאגט דער נביא, אבירי לב, כ'ווייס נישט וואס טייטש אבירי לב, מחלוקת, הרחוקים מצדקה, רב ושמואל קריגן זיך ואמרי לה זאגן רבי יוחנן ורבי אלעזר, חד אמר כל העולם כולו ניזונים בצדקה, די גאנצע וועלט ווערט געשפייזט פונעם אייבערשטן פאר צדקה, אונז קומט זיך אונז נישט גארנישט. אבער והם, די צדיקים, די אבירי לב, די שטארקע הערצער, ניזונים בזרוע, זיי באקומען באצאלט אויף זייער ארבעט, זיי זענען צדיקים. סאו דער נביא גייט ארויף, שמעו אלי אבירי לב, הערטס צו צו מיר, די שטארקע הערצער, די צדיקים, הרחוקים מצדקה, וואס זענען ווייט פון צדקה, זיי קומט זיך וואס. וחד אמר כל העולם כולו ניזונים בזכותם, די גאנצע וועלט איז בזכות א צדיק, און והם אפילו בזכות עצמן אין ניזונים, און א צדיק אליינס האט נישט גארנישט, אזוי ווי אונז האבן געזען אין מסכת תענית, כדרב יהודה אמר רב, דאמר רב יהודה אמר רב, בכל יום ויום בת קול יוצאת, ס'גייט ארויס יעדן טאג א בת קול, ואומרת, כל העולם כולו, אין מסכת תענית שטייט נישט די מהר חורב, רש"י איז עס נישט גורס, כל העולם כולו ניזונים בשביל חנינא בני, די גאנצע וועלט באקומט פרנסה בזכות הצדיק, און וחנינא בני מוטשעט זיך די לו בקב חרובין מערב שבת לערב שבת, ער האט גארנישט געהאט, ער האט געהאט א קב, א קב איז א מאס, א קב חרובין אביסעלע באקסער א גאנצע וואך, און בעל שם הקדוש פלעגט טייטשן כל העולם כולו ניזון בשביל חנינא בני, שביל איז אזוי ווי א ראוד, א שאסיי. דער צדיק ברענגט אראפ אזא, ער מאכט א וועג פאר מענטשן ווי זיי זאלן קענען האבן פרנסה, ער ברענגט אריין תפילה, ער ברענגט אריין אמונה, אז יעדער מענטש וואס גייט אויף דעם וועג, ס'איז די וועג פונעם צדיק, ס'איז בשביל חנינא בני, אבער ס'איז, ער טוט די עצות פונעם צדיק, ופליגא דרבי יהודה, די די פירושים אז דער נביא מיינט א צדיק קריגט זיך אויף רבי יהודה, ווייל רבי יהודה טייטשט אבירי לב, ס'גייט ארויף אויף רשעים, אז דער נביא זאגט שמעו אלי אבירי לב הערטס מיר צו די שטארקע הערצער די רשעים וואס ווילן נישט ברעכן זייער הארץ זייער הארץ צום אייבערשטן הרחוקים מצדקה דאמר רב יהודה מאן אבירי לב ווער זענען די אבירי לב וואס זענען רשעים דאס איז א פאלק די גוים זענען טפשאי טיפשים זאגט רש"י שם אומה הוא בבבל ס'דא וואס זאגן דאס זענען געווען די נתינים וואס האבן זיך מגייר געווען ביי יהושע בן נון נאכדעם זיי אלעס אפגעלאזט. אמר רב יוסף תדע א ראיה האסט אז זענען טיפשים זענען רשעים דהא לא איגייר גיורא מינייהו ס'איז נאכנישט געווען קיינמאל א גר פון די פאלק. כ'הער נישט? נו? מהרש"א רעדט פון דעם וויאזוי ס'קען זיין אז אז אויב ס'איז דאס. אמר רב אשי בני מתא מחסיא, די שטאט מתא מחסיא, אבירי לב נינהו זענען אויך אבירי לב, ווייל דקא חזו יקרא דאורייתא תרי זימני בשבתא, ס'איז דא צוויי מאל א יאר וואס מ'פלעגט זיך צוזאם קומען דארט, ס'איז געהייסן ירחי כלה, די חודש פון די כלה, פון די פון די פון די גרויסע דרשה, אלול, אלול און און אדר, תוספות זאגט. וראיתי בספר העתים שחבר הרב רבי יודי בן ברזילי ששמע שהיה עמוד של אש יורד מן השמים עליהם בכלה דאלול ובכלה דאדר. ס'וועט אראפקומען א פייער זויל פון הימל, יעדער האט געזען די כבוד וואס די אידן האבן, און זיי האבן זיך נישט מגייר געווען, ולא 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 קא מגייר גיורא מינייהו, זיי האבן זיך נישט מגייר געווען. עס מוזן זיין גאר א טיפשות'דיגע פאלק, ווייל אפילו די ספאנישע, וואס זענען זייער זייער נישט קלוג, זענען זיך אויכעט מגייר. זיך אויכעט מגייר. ווי דא האבן דא געווען אין וויליסבורג, האבן געארבעט אין גראסערי, ער זעט, זעט די שיינקייט פון אידן, א שיינע פאלק. זאגט די הייליגע גמרא, לאמיר צוריק גיין צו די משנה, ס'איז געשטאנען אין די משנה, אז א חתן וויל יא ליינען קרישמע, מעג ער ליינען. רבן גמליאל זאגט נישט דא אזא, רבי שמעון גמליאל זאגט לא כל הרוצה ליטול את השם, עס הייסט דו דו קענסט ליינען, די חכמים זאגן א חתן קען נישט אינזין האבן, פרעגט די גמרא דאך א מורא'דיגע קשיא, רמי מיר וועלן זאגן רבי שמעון בן גמליאל הייסט חייש ליוהרא, רבי שמעון בן גמליאל ער איז חייש אויף גאווה, אז א חתן וועט זאגן איך קען אינזין האבן, ווער ביסטו? און ורבנן לא חיישי ליוהרא, און די חכמים זאגן אז דו ווילסט ליינען קענסטו ליינען והא איפכא שמעינן להו, קוקסט אריין אין מסכת פסחים זעה איך פונקט פארקערט, דתנן, תשעה באב מען פאסט, תשעה באב מעיקר הדין מעג מען ארבעטן, אבער די גמרא זאגט מקום שנהגו לעשות מלאכה בתשעה באב עושין, מקום שנהגו שלא לעשות, א פלאץ וואס מען פירט זיך אז מען ארבעט נישט, אין עושין, אבער וכל מקום תלמידי חכמים בטלים, א תלמיד חכם קען נישט ארבעטן תשעה באב, ער דארף מער טרויערן אויפן חורבן בית המקדש, אזוי האלט תנא קמא. רבי שמעון בן גמליאל אומר לעולם יעשה כל אדם את עצמו כתלמיד חכם, יעדער זאל תשעה באב פרובירן זיין א תלמיד חכם נישט ארבעטן, איז דאך א קשיא דרבנן אדרבנן, איז דאך דאך א קשיא דרבן גמליאל אדרבן גמליאל, דא זאגן די רבנן א חתן, א חתן. אז א חתן מעג זיך זאגן אז ער אז ער קען אינזין האבן, איך בין נישט חושש אויף גאווה, און דארט שטייט א תלמיד חכם, נאר א תלמיד חכם ארבעט נישט, און דארט זאגט רבן גמליאל, יעדער זאל זיך אריין פושן צו זאגן איך בין א תלמיד חכם, און דא זאגט ער ניין, די גמרא זייער פון רבי יוחנן מוחלפת השיטה, מען דארף ארום דרייען די שיטה, מען דארף זאגן אז ס'איז דא א גרויסע מחלוקת צו דא דארף מען אויסדרייען די נעמען צו דארט דארף מען אויסדרייען אבער ס'דארף שטימען איינס מיטן צווייטן. רב שישא בריה דרב אידי אמר ניין, לעולם לא תחליף, מען דארף עס נישט אויסטייטשן, מען דארף עס נישט אויס ווייל דרבנן אדרבנן לא קשיא קריאת שמע, כיוון דכולי עלמא קא קרי יעדער ליינט קריאת שמע היינט נאכט, איז אז דו זען א חתן ליינט קריאת שמע וואס ער איז אנדערש ווי יעדעם, ואיהו נמי קרי לא מיחזי כיוהרא. אבער התם, דארט ביי תשעה באב דכיון דכולי עלמא עבדי מלאכה יעדער ארבעט, ואיהו לא קא עביד ער דרייט זיך ארום און ער ארבעט נישט, אה איז דו ביסט א תלמיד חכם הייסט אה איז מיחזי כיוהרא. און מ'קען זאגן א פארקערטע סברא אויכעט, רבן גמליאל האלט רבי שמעון גמליאל האלט אז רבן שמעון גמליאל לא קשיא הכא ביי קריאת שמע. למיתי בכוונה תליא מילתא, מען דארף אינזין האבן, ס'האט נישט מיט ליינען, ואנן סהדי, אונז ווייס מיר, אונז זעמער עדים אז דו האסט נישט אינזין, דלא מצי לכווני דעתיה, סאו וואס האקסטו קאפ, דו מאכסט דיך פאר א גאווה, אבל התם ביי תשעה באב, ווען דו וועסט זען א מענטש ארבעט נישט וועסטו טראכטן, הרואה אומר מלאכה היא דאין לו, ער האט נישט קיין דזשאב. פוק חזי, גיי ארויס אינדרויסן, כמה בטלני איכא בשוקא, וויפיל מענטשן דרייען זיך אויפן גאס אן א דזשאב, יעדער וואס ארבעט נישט זאגסטו אה ביסט א תלמיד חכם ביסט א שיינע איד, על כל פנים, תוספות זאגט וכן פסק מיהו עני שבשום פעם אין אנו מכוונין היטב, גם חתן יש לקרות זאגט תוספות. דאדרבה נראה כיוהרא אם לא יקרא כלומר אני מכוון בכל שעה אבל לעשות מלאכה בתשעה באב אין לעשות מלאכה הדרן עלך האט מען זוכה געווען צו ענדיגן נאך א פרק פרק שני היה קורא אשרינו מה טוב חלקינו אז אונז זעמיר זוכה מען לערנט אביסעלע גמרא וואס נעמען ארויס פון היינטיגע שיעור זייער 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 שרעקעדיג אבער לאמיר אנהייבן נאכאמאל די שיעור רבי יוחנן כי הוה מסיים ספרא דאיוב ווען רבי יוחנן געענדיגט ספר דאיוב איז סוף אדם למות סוף פון א מענטש איז מען דארף איבערלאזן די וועלט, קיינער בלייבט נישט דא, מען דארף עס ארייננעמען אין זיך. משיח העט קומען, קלאפ דיין מויל, משיח העט קומען, קלאפ דיין מויל, משיח העט קומען, אמן, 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 בקרוב, בקרוב בימינו ממש אבער מען וועט דאך פארט מוזן אוועקגיין, אפילו משיח העט קומען וועט מען פארט מוזן אוועקגיין פון די וועלט. רבי נתן האט געזאגט, צום סוף וועט מען דארפן זיין א גוסס, זייער שרעקעדיג. האסט אמאל געזען א גוסס? איינמאל געזען א גוסס, גייט נישט ארויס פון קאפ. זייער שרעקעדיג א גוסס. צום סוף וועט מען דארפן ליגן מיט די פיס צום טיר, זייער שרעקעדיג. און וואס כאפט אריין? וואס בלייבט? דפים גמרא. כ'האב נעכטן געזאגט ביי שלש סעודות, איך ווייס נישט צו מ'מעג עס זאגן, צו ס'פאסט עס צו זאגן, אבער איך קוק אן א גמרא אזוי ווי א באקס פרעש ווייפס. מ'דארף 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 אפווישן א קינד, מ'נעמט ארויס א שטיק, מ'דארף זיך אפווישן, נעמט ארויס נאך איינס, נאך איינס. א מענטש איז שמוציג, נעמט נאך א דף און מ'ווישט זיך, און נאך א דף און מ'ווישט זיך, און נאך א דף, מ'מעג איך ווייס מ'מעג עס זאגן? אזוי ווי א באקס ווייפס. א מענטש נעמט א ווייפ, ביסט שוין זויבער? ניין, איך דארף נאך. ער קלאפט אויף אויף. כ'האב זיי געזאגט דארט אין שטעטל אז דא אין וויליאמסבורג, דארט איז דא איין בית כסא, סאו מ'קען נישט צו לאנג זיצן אין בית כסא, אבער דא אין וויליאמסבורג, א יונגעל קען זיצן אפאר שעה, רבי וויש מיך אפ, רבי וויש מיך אפ, רבי, מורא'דיג נסיון. שרייען זיי ביים ציון, ביים ציון, ביים רבינ'ס ציון, רבי וויש מיך אפ, רבי וויש, א יונגל גייט אין טוילעט און דער רבי האט פארגעסן פון אים, און ער שרייט, רבי וויש מיך אפ, רבי וויש מיך אפ, מורא'דיגע דיבורים, ניין? מען גייט צום רבינ'ס ציון, רבי וויש מיך אפ, איך קען נישט ארויסגיין, רבי וויש מיך אפ, ביז דער רבי קומט און דער רבי ווישט אים אפ, יא? דאס איז די דף אין גמרא. איך בין נאכנישט זויבער, איך בין נאכנישט קלין, איך נעם מיר נאך א דף. אזוי קוק איך עס אן, דאס איז די באקס פון קאמ, דאס איז די עפענונג פון די, פון די, פון די באקס. די גמרא האט אזא שיינע, א שיינע, שריי, דו קוקסט נישט. די, די, דאס איז די עפענונג פון די ווייפס. מען נעמט נאך א דף גמרא, און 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 נאך א דף גמרא, הערסט כסיל, דאס ווישט אפ א מענטש. האסט אמאל געהערט דא אין חדר ווי א יונגל בלייבט שטעקן אין בית הכסא און ער שרייט רבי וויש מיך אפ! רבי וויש מיך אפ! מורא'דיגע נסיון פון דעם. גייט צו א ציון פון א צדיק, ווי איך, וואס זאל איך טון, איך בין שמוציג. נאך א דף גמרא, נאך א דף גמרא, נאך א דף גמרא. אפילו פארשטייסט נישט, פארשטייסט פארשטאנען די ווערטער? יא פארשטאנען? שוין. מהיכי תיתי, אז מען פארשטייט, מען פארשטייט. און אז מען פארשטייט נישט? מען פארשטייט נישט, איז אויך גוט אדער נאך בעסער? נאך בעסער, ווייל איך זאג די גמרא, איך איך לערן די הייליגע תורה. אנפאנג גמרא דארף מען חזר'ן. ס'דא מענטשן וואס ווערן זייער דערשראקן, סוף אדם למות, סוף מען דארף אוועקגיין פון דער וועלט. אשרי מי שגדל, שגדלו בתורה ועמלו בתורה, וואויל איז דער מענטש וואס לערנט תורה. זאל מען זוכה זיין. מ'וועט לערנען אביסעלע תורה, און די מלמדים זאלן זיך מורא'דיג מחיה זיין, מורא'דיג מחזק זיין. כ'האב באקומען א בריוו פון א יונגל, שרייבט ער מיר, כ'האב זייער ליב מיין רבי, מיין רבי האט מיר געזאגט מ'קען זיך ארויסלערנען זייער א גוטע זאך פון שניי, ס'פאלט איין ברעקעלע, און נאך א ברעקעלע, כ'האב שוין געזאגט די בריוו? יא? און נאך א ברעקעלע. ווער שרייבט און נאך א ברעקעלע ביז ס'קען אמאל ווערן א פיס שניי פון ברעקעלעך. אזוי זאגט מיין רבי מ'כאפט אריין א מצוה'לע און א מצוה'לע ווערט אויס פיצעלע ברעקעלעך ביז מ'קען ווערן א גרויסער צדיק. א גוטער מלמד לייגט אריין אין פיצעלע קינדער אזא שכל. נאך א ברעקעלע און נאך א ווארט צום אייבערשטן און נאך א ווארט צו די אייבערשטער און נאך א ווארט ביז עס וועט ווערן א פיס שניי דא. ס'וועט ווערן דא א גרויסער צדיק. אייבערשטער העלפן זאל מען זוכה זיין זיך צו קענען דערהאלטן ביים הייליגן רעבן, אבער מלמדים מלמדים חאצקעלע, די גאנצע חיות, די גאנצע חיות אריינגיין אין כיתה, פרשת וארא, מכות. אריינלייגן די קינדער חומש רשי, איך בעט דיך זייער שטארק, חומש רשי, מען דארף אויסלערנען גמרא, דארף זיי אויסלערנען, דארף זיי אויסלערנען א שטיקעלע רשבם, לערנסט ערבי פסחים, יא? אבער חומש רשי גייען זיי נישט נאך די בר מצוה פרובירן צו לערנען, ליידער. חומש רשי דאס איז א חדר זאך. גמרא קומען צו א שיעור, חומש רשי, אריינלייגן די קינדער חומש רשי. ער איז מלמד. אריינלייגן די קינדער חומש רשי דאס איז יראת שמים, בפרט די סדרות יעצט פון פון יציאת מצרים, ס'הייבט זיך אן משה רבינו מיט די מכות, פרעה האט נישט געוואלט פאלגן, פרעה האט גערעדט קעגן די אייבערשטער, און די אייבערשטער האט אנגעפאנגען צו שמייסן, קנאקן שטיקער אין אים, האט ער שוין געמוזט זאגן, אה, נו וואס האט ער געזאגט? אצבע אלקים היא, יא, יא, א פינגער פון די אייבערשטער. די וואך האסטו וארא אלע מכות ביז די לעצטע דריי. דם האט זיך חוזק געמאכט, ניין, קליימעט טשעינדזש, ס'האט זיך געטשעינדזשט די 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 וואסער איז געווארן רויט, צפרדע, גלאבעל ווארמינג, כ'ווייס נישט, ס'איז דא עפעס טיקס מיט מאסקיטאוס, עפעס איז יעצט געשען אזוי, כנים מיט אצבע אלקים, שוין אנגעפאנגען רעדן ס'איז דא אייבערשטער, געכאפט קנאקעס איינס נאכן צווייטן, זאל מען אריינלייגן די קינדער. און זאג פאר די קינדער אז רוב אידן האבן נישט געפאלגט משה רבינו. זאג עס שוין יעצט. נישט ביי פרשת בשלח. דריי וואכן איז רעדן פון דעם. וארא בא בשלח. רוב מענטשן האבן געלאכט פון משה. רוב מענטשן געזאגט עס איז גוט אין מצרים. כאפ פעטש. מען ארבעט, מען פארדינט. אבער די וואס זענען ארויסגעגאנגען מיט משה רבינו האבן זוכה געווען צו קבלת התורה.